Hey doe, it is safier de earste ôflevering fan Tsjek. Moai datst der bist. Tsjek, sjoch en ûntdek! Aanst in reportaazje oer de allerlangste winter en natuerlik it nijs fan dizze wike. Mar earst wat oars. De fakânsje is foarby en it nije jier is wer begûn. Hasto al in nije agenda of sa'n handige kalinder op dyn telefoan? En hast dy ek wolris ôffrege wêrom no presys op ien jannewaris it nije jier begjint? En wêrom no net op acht oktober of op 25 febrewaris? Wa hat dat betocht? Wy sochten dit foar dy út. Nei de salving fan David ta kening 1032 jier en nei 65 wiken fan jierren neffens Daniëls boek fan foarsizzings. Yn Boalsert wennet in pastoar dy't alles wit oer de skiednis fan de kalender en oer de tiden fan it jier. Pastoar Jan Romkes van der Wal is in belêzen en geleard man. Yn it sânenfyftichste regearingsjier fan Oktavianus Augustus, doe't de hiele wrâld yn frede wie, yn it sechsde tiidrek fan de ierde, doe is Jezus Kristus, ivich God en Soan fan de ivige Heit, berne te Betlehem yn Juda, út de maagd Marije en minske wurden. De berte fan ús Hear Jezus Kristus nei it fleis. Mar hoe sit it eins mei ús kalinder? Us kalinder dy komt eigenlik út Egypte wei. Dus, en de Romeinen hawwe dy Egyptyske kalinder feroare en sa is dy wer by ús kommen. En se hienen dy kalinder iuwen en iuwen, mar toen seagen se dat der in fout yn siet. Se hienen in skrikkeljier te folle. En dat makke dat as se sa trochgien wienen, wienen Peaske en Krysttiid op deselde dei kommen. En toen sei de paus, dit moat út wêze, wy, wy dogge, we slaan it 12 dagen oer en dan komt der in skrikkeljier minder en dan binne we tichter by de wierheid. En oeral wêr't wêr't kristlike tsjerken binne, binne is eigenlik de kristlike kalinder. En yn de tiid dat Europa in soad koloanys hie oer de hiele wrâld, wy wienen hast yn de hiele wrâld de baas, doe waarden ek oeral de Europeeske kalinders brûkt. Mar yn ús tiid sjogge we dat de Sinezen sizze, der binne eigenlik mear Sinezen as dy't de Sineeske kalinder brûke, as al dy pear minsken dy't de Roomske kalinder brûke of de kristlike. En de islam, dy wienen eigenlik ek, dy ha in moannekalender trouwens, dy is hielendal oan de moanne koppele, mar der binne ek miljoenen minsken dy't dy folgje, want dy stiet yn de Koran ek sa beskreaun. Yn de oertiid hie men net direkt in kalinder, men seit wol dat ús folken as âldste kalinder hiene, de tiid dat de hoeders mei har skiep derop útgeane en de tiid dat de hoeders wer weromkomme. En dat is yn ús tiidrek is dat ien maaie en ien novimber. Of better noch, neffens, we binne oer âlderwets yn, we hawwe it dan ek oer âlde maaie en âld Allerheljen en dat is 12 novimber en 12 maaie. Dat wiene de twa keardatums dat it, de hoeders thús kamen en dat se fuortkamen. Se binne beide fan âlds op de earste fan de moanne, dêrom hie dat te meitsjen mei de nije moanne dy't men seach, it begjin fan de moanne. De moanne is yn in 28 dagen giet de moanne fan nije moanne nei âlde moanne. En de oare kalinder is de sinne. De sinne dy't de dagen, dei en nacht bepaalt. En de sinne dy't lytser wurdt en grutter wurdt mei maitiid en hjerst. En dan ha je in hiel belangryk punt, de ommekear yn de winter, dat de sinne op syn allerswakst is. Dat is om 21 desimber hinne. En dan wiene de minsken ek bang, dan tochten se de ierde giet fergiet, alles befriest en wy kinne net mear langer libje. En dan gongen se op hoarns blazen, fjoeren meitsjen en ek yn ús tiid noch klokliede. Yn yn de Wâlden wurdt yn in oantal doarpen noch alle dagen kloklet yn de krysttiid om mar it ljocht werom te roppen. De prysters Dat wiene dejingen dy't de dagen telden en dy oanjoegen mei de klokken wannear't krysttiid wie, wannear't Peaske wie en Nijjiersdei. En dat is noch altyd sa, as it âldjiersjûn 12 oere, as it nijjier is, dan liedt ik de klokken en dat dogge de herfoarmden ek en dan liede alle klokken oer Boalsert en dan begjint it fjoerwurk. Dus de tsjerke lit noch altyd sjen, de pastoar dy tinkt it is 12 oere en dy begjint de klok lieden. En dat is eigenlik tûzenen en tûzenen jierren, al myn foarâlders, dy heidense prysters wienen, dienen dat al. Wolsto noch mear witte oer de skiednis fan de kalinder? Sjoch even op pylgeralmanak.nl. Fan 'e wike drok west mei hyves, mei fjoerwurk, mei útfanhûzjen en miskien mei reedriden. En krekt even gjin tiid om 'e krante te lêzen. Hjir is ús belangrykste nijs fan ôfrûne wike út Fryslân. Foute boel. Jonges, wy hiene toch wat oars besteld? No ja, alle begjin is moeilik. Dit is de Paadwizer en dat is in skoalle yn Oentsjerk. Hallo Oentsjerk! Haha, fans. Mar eh, jonges, gean asjebleaft gau nei binnen. Lekker waarm. Wy komme aanst noch even by jim yn de klasse. Goed, it nijs fan dizze wike. Take two! Bewenners fan acht huzen yn Jorwert mochten âldjiersnacht net yn har eigen bêd sliepe. Se moasten út har hûs omdat der in gaslek wie. Ik soe nei bêd, ik soe krekt even de klean útdwaan. En no ja, freon fan myn mem kaam en dy sei, no ja, we moatte derút, want grut gaslek no. No ja, wy derút, ik de klean oansjouwe en toen moasten we hjir nei ta. Mei-elkoar 27 minsken fan nul oant en mei 84 jier waarden opfongen yn it kafee fan Jorwert. It wie te gefaarlik om dy nacht thús te sliepen, dus moasten se yn it kafee of by freonen in sliepplakje sykje. It gasbedriuw hat wol sân oeren dwaande west it lek ticht te meitsjen. Wierskynlik is it lek ûntstien troch yllegaal fjoerwurk dat yn in putsje goaid is. Ja, spanning en sensatie. Der binne dit jier mei âld en nij folle mear Friezen ferwûne rekke troch fjoerwurk as foarich jier. Doe melden har tsien minsken mei ferwûnings en dit jier mar leafst 49. Under dy 49 slachtoffers ha acht bern tusken de sân en 12 jier by de dokter of yn it sikehûs west. De measte ferwûnings wienen oan hannen en eagen. De ûngelokken gebeurden trochdat de bern it fjoerwurk fanôf de hân ôfstutsen of om't se te ticht by fjoer stienen. De ambulânsetsjinst wol no graach dat der in nije foarljochtingskampanje komt om bern te warskôgjen foar de gefaren fan de knallers en fjoerpylken. Mei in grutte kraan waard tongersdei it iis yn 'e haven fan Boerum stikken makke. De skotsen moasten ien foar ien op 'e wâl brocht wurde. Boerum is nammentlik ien fan de plakken dêr't alle jierren op nijjiersdei minsken en bern it wetter yndûke. En dat is. Koud! Yn it hiele lân waard op 64 plakken de nijjiersdûk holden. Op 17 plakken yn it noarden fan Nederlân gie de dûk net troch om't der tefolle iis lei. Ja, wy prate dizze dagen fansels in soad oer goede foarnimmens. Wat wolle wy dwaan en wat wolle wy wêze yn 2011? Wy woene de goede foarnimmens fan de paadwizer yn Oentsjerk wolris witte. Ik wens voor iedereen een gezond en gelukkig leven. Nou, maar wat mag ik zeggen? Gelukkig 2011. Ik hoop dat in 2011 het ijs heel erg sterk wordt. Ik hoop dat in 2011 iedereen gezond is. Nou, maar wat mag ik zeggen? Ik hoop dat ik in 2011 volle beter kan rijden. Ik hoop dat in 2011 de Alvestêdetocht is. Ik wens je dat iedereen op stroom gaat rijden. Ik hoop dat ik in 2011 een gezond leven krijg. Ik wol yn 2011 scout wurde troch Hearrenfean. En Reinoud in gelokkich nijjier. Jo, thanks. En doe ik, hè. En dan mar hoopje dat it allegear wat útkomt. Myn goede foarnimmen is om leaf te wêzen tsjin alle famkes. Mar dan ek echt alle famkes, hè. En seker tsjin ús eigen ferslachjouster. Sjoch, dêr stiet se. Hey Alyt! Hey Reinoud! Hoi! Witsto wêr't ik no stean? Op in iisbaan? Nee, fout. De fiver fan dyn buorman? Nee, ek fout. Ik bin by in pingo. Pingo, dat is toch fan dy tekenfilm? Nee jonge, dat is gjin tekenfilm. In pingo. Dat komt út it iistiid. Sjoch, wy ha natuerlik dit jier in hele betide winter hè, en dêrom duorret dy ek hiel erch lang. Mar witsto dat wy noch folle langere winters hân ha? Wol fan tûzenen jierren lang? Sjoch, dat is pas in echte winter. Jan Kloosterman, jo kinne my fertelle wat in pingo is? Ja, in pingo dy is ûntstien yn de lêste iistiid. Toen wie de bodem hjir wie in soart permafrostachtige boaiem, dy't hielendal beferzen wie, meters djip. En yn dy boaiem borrele grûnwetter omheech. En dat grûnwetter dat foarme soms iislinzen. Ja. En as it dan wer teide en dan gong it wer friezen, waard dy iislins altyd mar dikker en dikker en dikker, tûzenen jierren lang. It sil wol hiel kâld west wêze. Hoe kâld wie it dan? Min 20 of sa? Dat min 20, dêr kinst rêstich noch wat graden by opdwaan, want it wie hiel faak wie it min 40 en noch kâlder. Ja. Oh, wat kâld. Freeslik, ja. Ungefear 250.000 jier lyn begûn hjir alles ticht te friezen en kwam hjir in dik pakket iis te lizzen. It snijde, it hagelde soms en dat iispakket waard steeds dikker. Der ûntstie in hiele grutte gletsjer en dy bedekte it hiele noarden fan Europa en dy is stadichoan dizze kant útskood, ek oer Fryslân en Nederlân en dy is ûngefear stoppe by de grins fan Haarlem nei Nijmegen. En dy lêste iistiid, wannear wie dy presys? Ungefear 40.000 jier lyn, hjir lei noch fan dy foarige gletsjer lei hjir noch in soad iis. Dat frear wer oan, it waard wer kâlder en opnij kwam der in lângletsjer dizze kant út driuwen, mar dy kwam net fierder as de lijn Denemarken, Noard-Dútslân, net mear yn Nederlân. Mar it hie wol gefolgen foar ús, want wy kwamen hjir terjochte yn in soart poalwoestyn. Oh. Dy iistiid is ûngefear 14.000 jier lyn is dy wer stoppe. Toen waard it wer warmer en toen begon it hjir wer te begroeien. En toen kwamen hjir ek wer opnij beesten en minsken hinne. Dus sa seach in iistiid derút? Ja, hjir sjochst in hiele grutte gletsjer lizzen. Ja. No, dy, troch de grutte druk fan it iis waard dy ûnder, no waard dy wat floeibaar, waard in floeibare iismassa en dêr is er op begûn te, te, te driuwen, stadichoan dizze kant op, nei Nederlân ta. En yn de soal fan dy gletsjer Waarden allegear stiennen mei foerd hjir nei Nederlân ta. Dy waarden fan de bergen ôfskjirre yn Noarwegen en Sweden. No, en dy fine we hjir terjochte. Dit binne de stiennen út dy gletsjer? Ja, dy binne hjir allegear mei dat iis hinne kwam. En wy fine se hjir werom. En dat binne allegear ferskillende soarten, dat kinne je hjir ek sjen. Mar wy kinne dy ferskillende soarten presys werombringe nei de bergen dy't der lizze yn Finlân, yn Sweden of yn Noarwegen. Mar wêr fine je dizze stiennen dan? Dizze stiennen fine we yn de boaiem fan Fryslân. Dy kinne we oeral yn it keiliem werom fine. En dit is no wol in hiele moaie. Dit is in soart sânstien fan wol 500 miljoen jier âld. Dus as ik dy stien oanreitsje, dan stean ik yn kontakt mei 500 miljoen jier lyn. Ja, it is hast net foar te stellen, safolle jier, mar it is hiel bysûnder natuerlik dat je iets wat hiel âld is, 500 miljoen jier âld, dat je dat hjoed noch yn hannen ha kinne. Ja, en dat je dat gewoan samar oanreitsje kinne. It is, ja, it is in stik geskiednis fan. Fan Fryslân. Ja, ja. Dat hie hjir fûn. Ja. Ik hoop dat iedereen volgend jaar de groep 8 een goede nije skoalle krijt. Ik hoop dat ik in 2011 een betere voetballer word en dat ik dan ook een keer met mijn team een wedstrijd win. Ik hoop dat ik in 2011 niet ziek word. Ik ga in 2011 goed voor mijn puppy zorgen. Gelukkig nieuwjaar! Gelokkich nijjier. Ik hoop dat Heerenveen in 2011 kampioen wordt. En Reinoud gelokkich nijjier. Ja, ja, dank u, dank u. Do ek lokwinske mei it nijjier. Binne der noch mear goeie foarnimmens? Ik gean yn 2011 de jackpot winnen. Ik wens alle mensen een gelukkig 2011. Ik winskje iedereen in gelokkich nijjier! Ja! Ik hoop yn 2011 dat iderien mear nei bûten giet. Ik winsk iderien in gelokkich nijjier. Yn 2011 gean ik myn keamer better opromjen. Ik hoop dat er in 2011 een stukje van de vrede bij komt. Ik gean yn 2011 lekker útsliepen. Ja, sliep dan mar lekker út. Dêr sil de juf ek bliid mei wêze. Hasto trouwens al op ús nije Tsjek Hyves-site sjoen? Do kinst der ek oan meiwurkje. Foto's, filmkes, alles kin derop. Foaral in foto mei de Tsjek-sticker, dêr binne wy gek op. Dus sjochsto of kinsto wat leuks, stjoer it yn. Dat die de man fan Cambuur ek. Ik ben Kevin van der Meulen en ik kom uit Leeuwarden. En ik eh, ga jullie een trucje laten zien. Dat lukt dus nog niet. Ah. Tricky, tricky, this little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Ik ben Kevin van der Meulen. Omdat mijn vorige trucje niet lukte, probeer ik wat anders. Het is veel te koud. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain. Show Ja, ja, doch dat mar ris nei. As it dy slagget, stjoer it dan yn fia tsjek.nl of fia ús Tsjek Hyves-pagina. Watst beslist ek even checke moatst op Hyves is Sahar moet blijven. Do kenst it ferhaal. Sahar is 14 jier en wennet no al 10 jier yn Nederlân. Mar de kommende dagen binne ferskriklik spannend foar har. Want ynkoarten heart se fan de minister oft se hjir bliuwe mei of oft se werom moat nei Afganistan. It is dêr oarloch en seker foar famkes ferskriklik gefaarlik. Dus gean no nei de Hyves-pagina, bring dyn steun út, want miskien bist dan noch krekt op tiid. Tsjek, sjoch en ûntdek! Moai, dat wie it wer foar dizze wike. Nije Ik wike. gean yn 2011 Nee, hiel goed noch myn mear? bêst dwaan op 'e grutte skoalle. Frede op aarde. Gelukkig nieuwjaar. Oh. Ik hoop dat folgjend jier like goed giet as dit jier. Gelukkig nieuwjaar iedereen. Yn 2011 wol ik mear sporte, hoop ik folle mear jild te fertsjinjen en hoop ik dat Auke Jan eindelijk foar my op 'e knibbels giet. Oh, in ferliefde juf. No, Auke Jan jonge, stjoer it filmke al even yn ast troch de knibbels gien bist. Dit wie de earste ôflevering fan Tsjek. Nije wike binne wy der wer. Houdoe!